Dèní rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 9 tut 1 ciq kèní 6 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Yesuí coqcv́n 12 pè svng dvkø̀maq nà nø cáng shvngbe kaq dv́ngkelv́m gø záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbvnlv́m gø jórnònggùn nvng vmíng vkang angmaq svng píòe. Gvray móngdàn mvshøl dvshvnglv́m dvpvt nvng zarì dvbvnlv́m dvpvt angí angmaq svng dvzv́r bøà. Angí angmaq svng namaq èdiv́mnøng dvgvp dvrv̀ng gø tòngzv̀n gø v́mlv́m nvng gv̀msùng gø mèlv̄ngnøngni bèlaq gø vní dùng mèlv̄ngshìnøngni kachø̀m svng ègòngv́mnøng nìgø wemvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte wechø̀m taq v́ldv̀ng èwànøng namaq svng mènàtwvtnøng nìnø mvrìng welong kèní èbúng daqnøng kvt angmaq svng vchaq we shvkse wáshìlv́m dvpvt namaq hí taq vyin we dvtø̀r naqtaqshì ránøng a lòe. Wekvt angmaq dìá mì nø rvwá vrv̀m taq dvbùshv̀ngkà dvsha ngò sórí kayv́ng màyv́ng dø zarì dvba nòe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray kèní mòngzø̀l we ìshøt tiq boshì lúnnøng.